Diagiahkan ka Kuda Nambi lagu iko nan dimintaknyo. Kanduang manyapi padi boneh dek kami saribuan pulo. Iyo, amak, dek kami saribuan pulo, Tuan ai. Iyo, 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 iyo. Ya, selamat. Intan Nagari sarato nan dameh. Dipapanjang ka lagu nan iko, tapi saketek ka tambah pasal dari Intan Nagari sarato nan dameh di malam kini. Kalau kami caliak-caliak dari sampiang di malam ko dan duduak di sabalah tukang saluang ko di malam kini, ampia-ampia samirip jo Lusi Parambahan nampak dek kami di malam kini, ya. Oh, tolong naiak tak sapantun nan samirip-samirip Lusi Parambahan nan dari sampiang ko di malam kini. Nan ujuang pantunnyo ko lah samo tahu sajo, lah samo jaleh sajo nan ka dibawokan, ya, teko pasal dari Intan Nagari sarato nan dameh. Jikok takato Lusi Parambahan caliak di daerah Tuan lupokan inyo. Dalam babimbiang malapehkan. Oi, bamintak ka surang gaduik dek nan lai jo datang ko baa nangko basanyo hiduik raso ka diri nan tanang. Iyo. Ya, raso ka diri nan tanang, ya Allah. Oi, ayo, oi, ayo, ayo, oi, ayo, ayo, oi. Diulang Lusi mandendangkan gagah bana Datuak malam nangko dalam babimbiang balapeh, denai manangguang sansaronyo. Iyo, denai manangguang sansaronyo, Mak Bui. Indak. Paduko sarato Aci Anto di malam ko di papancang kanai bulan iko, tolong sudahi son, di kablo dek patai ka sabatun, tolong kata bana ka tujuah jo. Iko pasan dari Aci Anto, dan juo sarato paduko. Tolong beka. Oi, dangakan dek Aci Anto, nan ameh iko bakandakkan, dek urang malang bakutiko, dek denai bakapanjangan. Iyo, amak, oi, dek denai bakapanjangan, tuan ai. Iya yo, iya yo, iya yo. Nan di sabalah itu mirip nan parambahan, karesan mirip sia pulo.